Jadi, meunyoe masalah droeneuh hana seunang neuh keu Teungku Syekh Kigam atawa kureueng seunang neuh keu Teungku Syekh Kigam, sang-sang watée prang na péng yah neuh neupeuteubiet idéh lauteun neupajoh makanan. Nyang ban na jikirém péng lé yah neuh watée idéh lauteun neupajoh makanan. Na jikirém Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum puja tapuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah. Meurumpok lom dalam TAS Channel. Jadi, syedara meutuwah, nibak uroe nyoe nyang berbahagia nyoe, uroe Senin. Bacut lôn neuk peusampaikan, bacut lôn neuk tanyong bak mandum-mandum bansa Aceh nyang sering neukalon video live Facebook Syekh Kigam. Dan bacut lôn neuk tanyong bak mandum bansa Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota nyang na bansigom Aceh. Keu jeuet na oknum-oknum, oknum-oknum dari KPA, oknum-oknum mantan GAM nyang beungéh keu Syekh Kigam. Watée geupeugah live keu Syekh Kigam beungéh, sering dikomen nyang kon-kon. Tateupeue lé geutanyoe bahwa oknum-oknum nyan adalah daripada KPA, daripada anggota KPA. Jadi, syedara meutuwah, keu jeuet awaknyan beungéh Syekh Kigam, peu kheueh Syekh Kigam na geureubot priuk nasi awaknyan atawa umpang breueh awaknyan, peu kheueh Syekh Kigam na geulobi-lobi proyek awaknyan, keu jeuet awaknyan beungéh that keu Syekh Kigam. Padahai nyang geupeugah sabe-sabe lé Syekh Kigam adalah hai-hai nyang beutôi dan ramé ureuëng nyang dukong gobnyan cit. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi, bacut lôn neuk peusampoe bahwa baik kepada pihak Syekh Kigam atau kepada pihak KPA atau kepada pihak mana lain, bék that sering neumeubalah video atau bak media. Jadi, syedara meutuwah, bacut lôn neuk peusampoe bahwa geutanyoe bék that tameudebat bak medsos. Jadi, meunyoe masalah droeneuh hana seunang neuh keu Teungku Syekh Kigam atawa kureueng seunang neuh keu Teungku Syekh Kigam, jeuet neumeurumpok laju Syekh Kigam neupeugét saboh forum taduek bak keudè kupi atawa bak peue. Bék tameudebat disinan bak media sosial nyang jikalon lé aneuk miet, jikalon lé ureuëng-ureuëng laén nyang hana gét bagi perkembangan Aceh. Nyan ban nyan bacut peusan dari lôn dan hana urusan ureuëng droeneuh mandum, baik dari pihak KPA, baik dari pihak partai manapun, parlok manapun untuk neujak beungéh keu Syekh Kigam watée geupeugah-peugah secara langsung. Hana urusan ngon droeneuh. Nyan ban. Karena peue dan peue lé geutanyoe tapeugah hana urusan, 16 thon ka perdamaian Aceh, karab jitamong keu 17 thon, Aceh hana baik-baik saja, syedara meutuwah. Nyan ban hana baik-baik saja, bahwa Aceh cukup hana teutu'oh meupeugah pih. Nyan ban padahai bupati ka na awak GAM, anggota dewan ka na pernah iduek awak GAM, bahkan DPRA, DPRK mandum bansigom Aceh na mantan-mantan GAM disinan. Teutapi keuadaan Aceh hana leubeh gét. Nyan ban seutijak jih meunyoe jameun ureuëng droeneuh neulakée meurdehka, lam damé ureuëng droeneuh beu-ék neupeumeurdehka rakyat Aceh daripada keumiskinan, daripada keubodohan, daripada peungangguran, daripada gizi buruk bayi, daripada stunting ibu hamil. Beu-ék neupeumeurdehka rakyat Aceh, teutapi hana. Pada takalon jinoe ka na 16 thon adalah maséng-maséng peumeurdehka droe, peumeurdehka kaum droe, peumeurdehka keulompok droe. Jadi maka wajarlah sidroe Syekh Kigam meurepet-repet geuh. Dan bék jinoe ban ka damé ka meurasa hebat, khok dada. Khok dada pat droeneuh watée prang. Nyan ban sang-sang watée prang na péng yah neuh neupeuteubiet idéh lauteun neupajoh makanan. Nyan ban na jikirém péng lé yah neuh watée idéh lauteun neupajoh makanan. Na jikirém lé péng lé du neuh idéh lauteun neubloe makanan mandum keu peuralatan prang. Eumpeuen takue nyoe jéh mandum rukok. Nyan mandum sumbangan bansa Aceh. Mandum watée nyan sumbangan bansa Aceh teumasuk bloe beudé. Nyan ban mandum ata bansa Aceh bloe watée nyan. Jibi bu ureuëng droeneuh. Nyan ban. Bék jinoe watée ka na jabatan bacut ka khok dada peugah pat droe geuh watée prang. Nyan ban hana thée droe lé. Nyan ban bék udeb lagée kacang tuwoe keu kulét, nyan ban meunyoe kheun peupatah. Jadi hana alasan Hana alasan bak ureuëng droeneuh untuk neupeubeungéh droeneuh keu Syekh Qigam. Karena Syekh Qigam nyan adalah geupeugah ata beutôi. Nyan ban awai ka lheueh keujadian sigoe Syekh Qigam geuneuk grak masa keunoe Banda Aceh ka disabotaj sehingga buet nyan hana jadeh. Nyan ban. Jadi jinoe yue duek, yue duek ilée meunyoe bék beungéh keu Syekh Qigam, yue duek ilée meuntroe Yang Mulia Malik Mahmud, Teungku Muzakir Manaf, dan laén-laén peutinggi-peutinggi mandum, yue duek ilée meumeusaboh peue tujuan damé nyoe. Nyan ban. Peue tujuan damé nyoe? Peue damé nyoe untuk jak peukaya saboh-saboh keulompok sehingga Aceh deungon Otsus mantong lagée nyoe, lagée nyoe sabe? Nyan ban. Peue tujuan? Nyan ban. Mandum ureuëng Aceh jitueng damé, tapi deungon keuadaan lagée nyoe, takalon seuakan-akan damé nyoe hanya untuk keulompok-keulompok KPA. Nyan ban. Jinoe rakyat seuakan-akan rakyat jameun hana roh beujuang. Nyan ban. Sehingga neuteujeuk kheun pat droe geuh watée prang. Nyan ban syedara meutuwah kah? Nyan ban. Jadi, óh lheueh mantong video nibak uroe nyoe daripada ulôn tuan dan lôn harab keu mandum bansa Aceh keu pat mantong latar belakang droeneuh, baik dari Parnas, Parlok, KPA, PA, PNA dan dari pat mantong latar belakang droeneuh hanjeuet beungéh-beungéh keu Syekh Qigam. Karena tanyoe sama-sama Aceh teuh dan meudoa Aceh beuselalu damai dalam bingkai Negara Kesatuan Indonesia, dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia, dan meunyoe na kesalahan-kesalahan atau na gesekan-gesekan yang terjadi, beuneuduek lom bersama sehingga bék sering tameubalah bak media sosial, hana gét bagi perkembangan Aceh. Sekian lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.